Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat-sobatku semua dimanapun Anda berada. Kali ini saya akan menjelaskan tata cara mengobati batuk dan darah rendah menggunakan bahan daun binahong yang dipercaya dari nenek moyang kita untuk mengobati segala macam jenis penyakit. Baiklah, kita siapkan panci, lalu kita masukkan daun binahong sebanyak 7 lembar. Lalu kita ambil air 1 gelas, air yang bersih. Setelah itu kita masak sampai mendidih. Masih banyak lagi sebenarnya manfaat daun binahong untuk kesehatan. Yang selanjutnya mencegah diabetes, penangkal kanker, obat luka, menurunkan kolesterol, obat jerawat, dan masih banyak lagi. Setelah mendidih, kita matikan kompor, diamkan beberapa saat hingga air dingin, lalu kita masukkan ke dalam gelas. Baiknya didiamkan beberapa saat agar lebih dingin atau anget-anget kuku. Setelah dingin, anget-anget kuku, siap diminum. Jika teman-teman semua ingin menambah cita rasa biar lebih nikmat, silakan ditambahkan madu 1 sendok makan. Dan sebelum meminum obat, berdoa menurut agama dan kepercayaan masing-masing.